Hello guys, hayo hay làm sọc ani YouTube channel lo. Tini kesung bahangrai ni kaisa program mane tong thok layo. Ke tini sin family wo ani bai song lo paijak aboni bangai hingkam. Tabok tok hangai talanya nayo. Tok hanglai tong jeng tabok oro sini family kabang borong no tong hai pang borong ni mokhang kari le camera wo. Ke koro tok tabok hangai tong gang First pro mane je pro torok ratharo apro ang video khlaijak liya tabuk khaiso hangai si tongka inko jaga kabang mosla rok buri paikha sutui borikha hingkai haising bo gura khaijak risum gura khaijak mosok gura khaijak hingke gorom mosla tongo tai jira mosla bo tongo tai tam tam mosla ang baso bungmaya hingke borok pal tongmani hingke ani background no ani family ni khorang khnai tokana hingke yango game thanglani bo tongo hingke game thanglani game thangna bangai saklai ni rok bo tongo mobile saklai tongo borok game thanglani bangai tabuke 30 minute ingkha jeng je omo ko hangmani otok bahano hangmani 30 minute ingkha 30 minute pore omo hai ingkha bini color kita color ngai phai tongkha tabo ingke thok bului tongo jaga teisa thok kisa ke bului tongkha bini rote bo bini sako hapna bangai thok kisa ke bului tongo dara Raptani por omo hai ki thok phului diwo teisa chini thok phuma bo jeng omo o thalik ni bokong obono jeng omo hai kena hari obo hi bai thok belai kheno phul tongo ini rok bo omo hai ke khaisai nai hingka jeng bono o tok no bo wa dalia sike wa ni swnambai dalia jeng direct gos dai rikha gos dawo omo hai ke tabuk bono phirogoi rikha hangnai rok hingke dara mwnai tei kumui borok hango hingke jengke bai songbai ma songbai jengke naisikla singui tongo ang hingke video khlai tongo hingke borok hingke hango bo bai to hingke bo khai yathek sok tongo to yathek tok ni ta waisa tabuk thok phulchuka obo munai hingke 2 hour rok nangnai 2 ghonta hingke bo munnai munnani naikha tei kisa hingke no munsinai hingke no bono kari sinai taboi ko tei kisa ulta khai rigrako hingke tei kisa ni pore hingke no bo munsinai tei bisi kwrwikha tabo hingke chwng awan chalai nai o palkhe joto no kwbangma tongo chini nana song rok mami song rok basui song rok khe tei chini nog ni borok rok hingke iko chwng awan besana bai godok tongo aa rok tai khamka rok bo tongo hingke awan iko khamka ba oro aa obo hingke tok yathek tei tok bukur.
Mokha awan chokrang khaimani abo hingke mangso bo tongo hingke tei elengsa baja.